Kami maruti lo sini blog chairman sini blog Triprano bini sakthar mung baike eto bosor pore sini o lama eto din hamya tongoni pray o para pa o kami 80 bosor purana kami eto din lama maya tongoni tabu o si ami baik na nglai bo ke bo tabu botomano bo blog chairman ngai o lama no bo sakthari bo sungno estimate khai deoi tei no lama kaham breman bagi bonu hambai Hambai sini media rono to belekeno sini o eren bagai sing kepal kam himano tam ningke Durga Pujani buskango kaisa tongthongmani khobor tam ningke o je tabo construction brick soling man mo dirgo din bosoni pore kaisa sing lama ketal mangkha pray 1400 meter o lama nini PWD rutu motrai mo direct sini lokho joy riang house thangnai pray 21 lakh ni estimate omo budget to sung thangnai ni DM ni tongpromo sensan mangkha bono bele hambai tai tabuni bottomani je adi department ni adhikari tongnai bogno bo hambai mono dati ke sensan khairmon bagai to abuni sate sate sudu oro siminya pray singmo haiki katal brick soling pray 9 ta moton tai CC road 4 ta moton chung sini korwa develop bisingo mangkha omo kaisa sini korbuni phasingte kaisa tongthongmani khobor haikaba kaisa development ni digi o sarkar phaimani yagulo teruk buini sub division haikano sin korbuk sub division haikaban korbo develop bisingo teruk kasai tong bye belan khakjongjak taune ke eto bosor pore eto din pore o lama hamya tongmani tabuk o lama ko samungsoli to nugui mangkhana o lama mani mangkha kai abon bagino joto kamini borok khakjongma ba hambai kaisa jafarmunga bhaikpa nangkha take hamai maruti lo sini blog chairman sini blog Triprano bini sakthar mung baike eto bosor pore sini o lama eto din hamya tongmani pray o para pa o kami 80 bosor purana kami eto din lama maya tongmani tabu o si ami baik na nglai bo ke bo tabu botomano bo blog chairman ngai o lama no bo sakthari bo sungno estimate khai deoi tei no lama kaham breman bagi bonu hambai hake om haike no joto tei tang tongnai party ni unthung je kuno office level ni unthung samklai tongai no hamai ma saw maya paro o lama abhaikeno sungno tabu eto kudungma ni pore phon tabu borok sungno nai hamjage o lama no re na bai torno hambai hake tabu sung lai sonan bagi ni problem lakha hai ma tongo gari gurang thung bai thung jekono ya thebe him phaikeni thung yang ti sin bazar thangma lama tei school lama joto omse beba aun bagi hamai maro asuk sawnyo an kokno par